Kaya Elisafan, hiyo ulinunua wapi na ni kazuri? Mimi nilikwambia mimi hakuna kitu hicho kuletea huku. Na ulijua aje size yangu? Nikila kuiganira hii? Kako poa, uoni venye kako comfortable. Hodi ni type yangu. Hodi. Mothe. Karibu. Hana ate. Kwero atia? Ndiye na uyu no. One sister yakwa. Mwana ma. Ndagira karatu. Ni karatu wagira? Uri. Karatu gaku Kelly. Nikira iratu ni hana na gatigiki. Mothe. Ni hana naga. Karatu giki akireki. Si ni hii? Ni hii tulileta mzee. Hata nikitolea yako. Sawa. Kama sio hiyo ni sawa. Hegera gia kwa hii. Ende usiku kuna emergency saa hii. Hebu goja. Hii kiatu. Ulitoa wapi? Nilinunua. Hai. Lini ulinunuliwa lini? Jana. Elisafan nilibaia jana. Ila. Iki tu mapema sana. Mzee umesema umeendea kiatu? Hili kyo gwirite ndona ta. Ndogethio murutere. Sonara. Mtu minjorua. Koguo giki ni kiratu giakwa. Gikiri. Kidigo kienda kwaria muno, no riure. Muthe, uranjerire kiratu urandehera kiroko. Thaa ici ni thaa 5, ndire ndirathii uhiki, njetereire kiratu. Uhiki no waku. Haya, mundu uyu arathi interview ni ndagitari. Njira atiriri, mundu atire wira. Nona warwara, uyu agathondeka free. Ahetukie interview. Uhiki no muthenya umwe uriganire. Riu ndigathie gucerekea keki. Ya muhiki. Nduhora be arikithia kweli. Ndakara interview kirio haha kambe haha ndeke ikumie okay. Kwa kiatu si mpya Elisafan. Ai, jaturero kurwa kwani. Isi, ate ukahengera. Yona ndole mutwe mwega. Riu guku riri ni itura riri kuturokire. Tehera reke ndute irato ici magoro. Ndirathie nacio thaa ici. Haya, urenda kure haro gwakwa. Ate? Ngoja. Utakwenda vita huku. Tareke irato ndiramuruta magoro. Urenda kure haro gwakwa we. Haya, ngina ni akunjikiria iteke. Tareke athie gwa cifo ni mokuonana. Riu we gathuri gaka we. Ona ndingikuhengera gitio na nini. Riri ni Ngai. Irato cia kukahengera mundu ekire. Ona tugathi kumurora gwa. Ni ukumenya. Mwethe na gukungurumo ni kwari. Cifo? Umwete. Ni murahengera irato kana athie gwa cifo. Caprit. Ona cifo nyua nake nako kianda. No. Haya. Ni mokuonana. Tatuthie. Monyonete utuko inyue. Ukumenya turia. Elisafan viatu za wenyewe. Viatu za wenyewe ndizo unapea uhendererio nazo. Kaka kuheke hori na ndi hotete.